Dinas Tanaman Pangan wan Hortikultura Kalimantan Selatan memastikan persediaan pangan di banua aman hingga Desember mendatang, lantaran merupakan satu-satunya provinsi di antara Pulau Kalimantan yang mengalami surplus baras. Sekitar 200 hektar lahan pertanian memang ada nang terserang hama tungro, namun masih ada sebanyak 600 hektar lebih nang dipanen. Dinas Tanaman Pangan wan Hortikultura Kalimantan Selatan memastikan persediaan pangan di banua ini aman hingga Desember mendatang, karena merupakan satu-satunya provinsi di antara Pulau Kalimantan yang mengalami surplus baras. Kepala Dinas Tanaman Pangan wan Hortikultura Kalimantan Selatan, Syamsir Rahman, wayah melakukan pertemuan dengan Kementerian Pertanian Republik Indonesia serta seluruh kepala dinas tanaman pangan wan hortikultura kabupaten se-Kalimantan Selatan, kamarian Jumat 25 November 2022 menegaskan, bila Kalimantan Selatan kada mengalami gagal panen maupun kelangkaan pangan. Ini dibuktikan dari hasil perhitungan Dinas Tanaman Pangan wan Hortikultura bersama Badan Pusat Statistik Kalimantan Selatan pada November 2022 lalu. Bila baras nang tersedia sebanyak 7.958 ton, kemudian pada Desember 2022 sekitar 11.539 ton, sehingga jumlahnya hampir 20.000 ton nang siap untuk memenuhi kebutuhan warga Kalimantan Selatan. Syamsir Rahman mengakui sekitar 200 hektar lahan pertanian ada nang terserang hama tungro, namun masih ada sebanyak 600 hektar lebih nang dipanen. Baik saja. Yang pertama, di Pulau Kalimantan, Kalimantan Selatan saja yang surplus pangan. Tetapi untuk provinsi lain pada dataran datar dan baik-baik saja juga. Untuk bulan November kita sudah siap, beras kita di angka 7.958 ton, kemudian nanti sampai dengan Desember ada 11.539 ton, totalnya adalah hampir 20.000 ton yang siap dilepas. Pak Menteri yang kami hormati, ada serangan tungro di tempat kami, tapi tidak mengakibatkan puso, Pak. Hanya 600 hektar dari 200 sekian hektar yang kita lakukan panen. Surplus kita 42.000 ton, ya, angka statistik yang menyatakan demikian. Namun sebenarnya kami juga lebih dari itu, Pak, perhitungan kami berdasarkan PDPS adalah 150, Pak. Namun ada luas baku sawah kita yang belum terhitung oleh Badan Pusat Statistik, dan ini sudah kami ajukan ke BIK, dan sudah diakui nanti masuk pas sekitar 55.000 hektar. Itu akan menambah. Syamsir Rahman menambahkan, pemicu terjadinya kenaikan harga baras di pasaran dikarenakan persediaan baras di Bulog mulai langka, sementara persediaan baras matan petani sangat melimpah. Hanya saja Bulog kada mampu membeli baras petani dengan harga lebih dari Rp8.300 saliternya.